My name is Queen, popularly known as Queen the Gbola Girl. I grow up and I get to know myself that I am an hermaphrodite. I don't always feel anything in the female part, but the male organ give me all the feelings I want. I date women now because I don't feel anything for men. You dey identify as boy abi girl? As boy, because I get children, I give my belle. You still dey see your menstruation? You know say woman, every month we dey see our menstruation. You still dey see your menstruation like Sometimes if e no come like 3 months, sometimes e go come, e go stay one day, e go off. I don dey with man one day. We both dey in the mood. I dey in the mood to knack the man. Eh? And the man dey in the mood to knack me. Argument come start. I no come gree. Say make he knack me, said I wan knack am. So that means say you dey knack man too? Yes. Like gay men? If man gree make I knack am, I go knack am. When I never come social media, I no meet anybody like that. Until I come social media, I started meeting people that, men wey say make I come knack them for their back. Wetin I wan talk for this one now? Well, in case you don't know, that girl name na Queen the Gbola Girl. Na im dem dey call the girl. But I don't even know wetin I wan talk about her. Because the condition wey be say that girl dey right now no be her fault. And im say, anyway, I just want to let you know that a lot of people dey this kind of condition all over the world, wey be say the society no even recognize them. If you want to look at this thing very well, who do you want to blame? Person wey be hermaphrodite, wey get male organ and still get female organ. Wetin be the things you think say dem do, like offense wey be say dem commit to make them to be like that? No. Do you believe that they offend God? No. Do you believe that? Then why the society no dey accept them? Why? Why is it that society no dey accept them? Because if you look at this thing very well, I see say medically something might be wrong, but naturally na God also create them. And I know say dem no plenty, but dem still dey our midst. If this girl no come out talk say na this condition im dey, true to God, I no know say we get something of this nature for Nigeria. I no know. I no even think about am for once say we get people like this for Nigeria. If we dey go on the street, those people wey me I dey see na boy and girl o. I no know say we get boy and girl and we still get bogel. This one shocktalize me o. When I see the video, I say truly. And I don go check im page, see say truly na im this girl get this thing. And the shocking aspect na im be say, e say im gbola, wey be say im be man o, im dey work pass woman o, wey sotey e don use am born. I even see say na one dwarf na im born for am. How do we explain this now? Eh? How do you tell people not to look her as a strange person? Then how do you tell people to accept her? Because we are not used to all these things in our society. And e don happen, e don happen. And e still dey happen, dey go. Wetin we wan do? This one shocktalize me and e dey confused to me. I no know wetin I wan talk about am. But my beautiful people, shey you dey this condition before, or you don see person wey don dey for this condition? I wan make you tell us for comment section. And she dey always dey talk say she dey feel pain. Shey make we sensitize people to accept them into the society ni? Abi how do we make life better for them? Because they are also human. They are breathing, they have life. They want to do same thing that you are doing. But can the Nigerian society accept these people the way they are doing to those people with physical challenges? They don't accept them. They don't recognize them. They see them as people who are not worth in the earth. So how do we sensitize people? How do we tell people to embrace them? You see, these people, Who God create wey get this kind of organs like this? I still dey reason with them, with those people wey be say dem be real woman and they say, okay, they wan go knack woman. Dem be real man and they say they wan go knack man. That one, me, I dey see am as people wey be say they need deliverance. I know some people like am, but me, I dey see them like that. But for people wey be say God na him create am like this, so we go tell am say he also need deliverance? No. I be girl, I be boy. When you look down here, I be boy. But when you look go up, I be girl. I get so many questions to answer. I no fit answer all the question one day, guys, but I'm here to answer this one particular question wey be say almost everybody dey ask me. Number one question wey be say almost everybody dey ask me, they dey ask me whether I be girl or I be boy. Answer to that question, I be girl, I be boy too. So na the two I be. So some people dey say, how is that possible? Guys, if you no know, read about am for Google. Google go tell you. Some go say, since you get gbola, you also get kpekus join am? The answer is yes. While some go still tell me say, okay, since you get the both side, so why you no dey use the kpekus take dey knack? Instead, you dey use the gbola take dey knack. I don come to answer everybody wey dey always ask me that particular question. Why I dey use the gbola dey knack when I no dey use the kpekus? Na because of heartbreak. I dey use the kpekus before. Before, I dey use the kpekus, but now I no dey use am again. Time when I dey use the kpekus, I dey date man, I dey date guys. But since none of them take advantage of me, I kukuma change to be boy wey I be. I find peace, happiness for girl body. Na God willing, na be that. And the only things wey be say we fit dey do is to make sure we bring them into the society. Because may God have mercy on us. Give your comments in the comment section below. Let's hear from you. And don't forget to share this video to other people. And if you are watching me for the first time, please, I beg, hit the subscribe button and also follow us on our Facebook page. May God bless you as you do so. See you in another video. It's your boy, Hola of My Media TV. And I'm gonna see you in another video. Peace out.